Haini update nrongni thani bo tabok 46 surmani ngai 8 round update nrongni thani tobo wi phai pika naidi o update no share khaidi tei saimandi tinini by election chongmari lekha mani tini 46 surma o 8 round ngai tongo tabok BJP manai tongo 15429 Tipra motha manai tongo 11,052 manai tongo Tipra motha BJP manai tongo 15,429 tei 4,000 ni sai kabang agogoi tongo BJP CPIM manai tongo tabok jora 60,849 tabok jora 60,849 CPIM manai tongo tei Trinamool Congress manai tongo 1,275 7 round no 9,366 tongmani Tipra motha 8 round no tei kaisa round no 11,052 ka phaika tei BJP ni engai 7 round no 14,258 tongmani 8 round no 15,529 percentage naiwi naikanke Tipra mothani percentage agokma nugjagoi tongkha tei kaisa baki tongkho tei kaisa round no bwsuk jora tei butama banglainai mokollok laijak hasteni lukurok tei surma amchaini borokrokni naiwi tongdi tei bsina bagoi update hasteni chongmari rokno teiwi tei podre por kok tumarokno teiwi saimana bagoi updates mana bagoi kwrwngoi tongdi I news by